entre. Il avance dans le brasier. Tout hurle. Les bons venus du ciel hurlent. La terre hurle sous leurs coups. Ils hurlent. La chaleur monte. L'air est balayé par le halètement des obus. Il n'y a plus de ciel, de terre, de mer ou de feu, mais tout cela à la fois. Tout hurle, tout chancelle, tout brûle. Ah! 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 Il fait corps avec l'immense animal sans forme. Il est son souffle de feu, son âme et son râle. Il est la bête sans début ni fin, le grand animal qui s'étend du début du monde jusqu'à son terme, la grande bête éternelle des massacres et des morts. Alors il a jeté ses armes et ses munitions, son sac et sa musette, et il s'est glissé dans un trou d'obus, tout à son fond. Il s'y est englouti doucement. Il est devenu beau à son tour. Il est au cœur de la bête. Il est le cœur de la bête. Des infirmiers sont venus. Ils l'ont sorti de la fange. Ils lui ont demandé pourquoi il s'était déshabillé. Il leur a dit qu'ainsi, il n'y avait plus rien entre lui et la terre et la bête. Et comme la terre était brassée par les bombes, mais qu'elle revenait toujours identique à elle-même, lui, dénudé, il faisait corps avec la terre. Et qu'ainsi les bombes pouvaient le brasser, mais qu'il reviendrait toujours. Il leur a dit qu'il était devenu la bête éternelle des massacres sans début ni terme, et qu'il leur pardonnait. Je vous pardonne! Ils lui ont mis une couverture sur les épaules. Et à la nuit, à quatre pattes et dans le noir, ils sont revenus vers nos lignes. Hop là! Au moment de passer le parapet de la tranchée, la nuit s'est illuminée. Les infirmiers ont dit que c'était une fusée éclairante. Et puis une autre. Et encore une autre! Et qu'il fallait regagner la tranchée. Oh. Mais il voit bien, lui, qu'elle lui balise le chemin de retour à son cloaque. Ce trou d'éternité où nulle peur ne peut l'atteindre. Où nulle balle ne peut le trouer, où nulle shrapnel ne peut déchirer sa chair. Le lieu où il fait corps avec la bête et où il est fort comme elle. Alors il a quitté la couverture. Et comme au sortir des cuisses de sa mère, sous la mitraille, dans la pleine lumière d'argent des feux éclairants, il est retourné au trou humide qu'il n'aurait jamais dû quitter. Il était si fort et si heureux qu'il n'a pas même entendu la mitrailleuse qui lui a haché, lacéré les chairs et rendu à sa mère. Oh! Oh!